Pemirsa ring sejeroning ngerakse ketertiban arus lalu lintas selami Nataru warsane mangkin tim gabungan saking Dinas Perhubungan. Satpol PP miwah TNI Polri ngemargang pengamanan ring Kota Denpasar. Dinas Perhubungan di Subtaler ngewangun 4 genah posko pemantauan arus lalin selami Nataru nemangkin. Ring sajroning pemargi inucap kata dunang satak dasa jadi petugas nyabran rahina sane kapah dados kali sip. Siki sip sayaga karo belah petugas inggih punika sip kapertama ngawit kutu semeng kantos 3 sanje, raris sip kaping kali galah 3 sanje kantos roras wengi. Kepala Dinas Perhubungan Kota Denpasar Iketut Sriawan Ritat Kalo pemargi gelar pasukan ring Terminal Ubung Mausang ring sajoning pemargi Nataru nemangkin pai ketandani nyiagayang 4 genah posko terpadu inggih punika ring pos Ume Anyar, pos Terminal Ubung, pos pelabuhan pengumpan lokal Sanur, miwah pos pelabuhan Serangan. Pai ketandane taler narkayang wenten panincapan pergerakan kendaraan miwah wilangan penumpang ke Kota Denpasar kantos kali 10% ritat kala Nataru. Pai ketandane taler mentaki-taki ring pengrauh kendaraan wisata sane parkir ring sisi markine. Serana angkutan sane sayaga ring Denpasar wenten AKDP 3,7 unit, Trans Metro Dewata 105 unit, bus sekolah 14 unit, kereta kuda kalih unit, miwah dokar kutus unit. Asapunika taler pasput saking Sanur ke Nusa Penida sayaga 3,7 unit, Sanur Nusa Lembongan kalih likur unit, Serangan Lombok 6 unit, Serangan Nusa Penida Lembongan 3,7 unit. Penyiagayan posko terpadu puniki kemargiang tanggal 19 Desember kantos 3 Januari war sekali tali 3 likur. Penyiagayan posko terpadu puniki kemargiang tanggal 19 Desember kantos 3 Januari war sekali tali 4 likur. Pai ketandane taler ngurat yang indik keramaian ring sawetara genah skadi ring genah pusat perbelanjaan penyeberangan miwah wates wewidangan. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.